Шупашкарта Раҫҫейӗн Следстви комитечӗ йӗркеленнӗренпе 2 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Иртнӗ ҫул следовательсемшӗн ҫӑмӑлах килмен, тесе палӑртрӗҫ савӑнӑҫлӑ ларура. Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗн йышӗнче паян районсен хушшинчи 6 тата хулари пӗр уйрӑм ӗҫлет. Чӑваш Енре чи нумай шӑв-шав кӑларакан преступленисене 60 следовательпе 5 криминалист уҫса парать. Иртнӗ ҫул кӑна ҫак хӑюллӑ ҫынсем 1000 ытла преступление тӗпчесе айӑплисене тӑрӑшӑв ҫине кӑларнӑ. Ку вӑл пирӗн ӗҫе хакламалли тӗп критерий, терӗ Раҫҫей Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Александр Мигрушов хӑй ертсе пыракан тытӑм ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетсе. Пӗлтӗр судсене виҫӗм ҫулхинчен 10% ытларах уголовлӑ ӗҫ ярса панӑ. Ҫапах та вӗсене тӗпчекен йыш хушӑнман. Апла следовательсем ҫине тӑрарах ӗҫленӗ. Ҫав шутра коррупципе те вӑйлӑрах кӗрешнӗ. Пӗлтӗр унччен уҫса парайман 50 ытла преступленишӗн айӑплисене тупса палӑртма май килнӗ. Ҫав шутра саккуна пӑснӑ хыҫҫӑн 15 ҫултан шыраса тупнӑ ҫынсем те пур. Каварлашса йӗркеленнӗ бандӑсен йышӗнче тӑнӑ 22 ҫын тӗлӗшпе ултӑ уголовлӑ ӗҫе суда панӑ. Следовательсем ӑнӑҫлӑ ӗҫленине тӗпе хурса ӗнтӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хӑй кӑмӑллине пытармарӗ. Чӑваш Енри экономика, обществӑпа политика лару-тӑрӑвӗшӗн тӑнӑҫлӑх кӑтартуллине палӑртнипе пӗрлех вӑл следстви тытӑмӗ валли ӗҫ ҫителӗкли ҫинчен те каларӗ. Ҫынсем ӗҫкӗпе иртӗхни пӑшӑрхантарать. ЖКХра йӗрке тумалла. Ӗҫсӗрлӗх чакрӗ, анчах предприятисем сӗнекен ӗҫ вырӑнӗсем ӗҫсӗррисен шутӗнчен 2-3 хут пысӑкрах. Анчах хӑшӗсем тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫлесшӗн мар, вӗсен правӑна пӑсасси те час-часах пулкалать. Саккуна пӑсакансене тивӗҫлипе явап тыттармалла. Преступник яваплӑхран хӑраса тӑтӑр, терӗ вӑл. Пухӑннисене саламланӑ май Михаил Игнатьев пурне те саккунпа килӗшӳллӗн тата совеҫе тӗпе хурса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Ӗҫре палӑрнисене наградӑсем парса чысларӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.